Allah Allahu Rabbi Rabbi ya Rabbi Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad penggulu kita wahai sahabat ditolan saudara wassalamualaikum katolan sahabat dan kalau kita akan mengaji haki ai nyawa jo tubuh halanya to sakabe jangan disangko dua laman kau disangko dua lanya dosa se itu bapitu di muka narapi orang padang semuanya ingin alim ulama banyak kiramat janganlah kita kabaca do bodoh membangjukan lapo manona mudo anak jo bapo manona tuho kota do anak bapo tiado kota do anak bapak tiado zat sifat namu kajinya Allah je Muhammad di mana kau ini di mana bana tapi nyatonyo kau indah paham di hati kita jalan sama kabata barimbo nak mungkin biawa melawan buayo nak mungkin tumbuh tanduk di kudo ada peraso dengan pareso ada peraso dengan marasoi bapa bana cincin di jari bapa pulo lilinyo api bagara cincin karena deja bagara tubuh ada sifat ma'ani kok ia mati sebelum mati kok ia ujul amnan sabananya diri tentu kalau kita ranangi jalan ke jalan kita lalu tentu kan rumah karena ke kita ni kubatlah kulit laisi supaya dapat bijak kami ya Allah la dudu di aras dan kursi di kapal jantung Muhammad berdiri di pakai jantung sabuku dalam mati tampiknya itu diserang di kiri di situ pula Abu Jahil berdiri paparang je Muhammad tamana ruabi ko kala Muhammad di paparang tadi negari Makkah di makan api ko mana Muhammad di paparang tadi negari Makkah aman dan suci semuanya lagi kasih dalam pandangan di zaman kini orang lomba-lomba menyerahkan anak pai bersikolah biar ke PAUD walau ketika biar ke SMP walau ke SMA biar ke pesantren walau ke madrasah diberi biaya berjuta-juta sawah tagadai para tajua rupiah nak menjadi sarjana mendapat kerja kalau SK itu harapan bodoh jo ayah setengah perangai ya nasi sekolah pagi sekolah patang sekolah di malam hari sibuk dem apa mengajar dunia akhirat tinggal disuruh sembahyang pamalebana disuruh puasa parunya lapa alasan di rumah kabodoh jo ayah asal nak dapat keluar kata pekawan pai baraja ka sabanta baraja mati-mati sarato ingi PA sakironyo anak gilo de malala jo gilo raun tio sabanta kapayo pumbu kangalau indah karena water na di bawah napa dia ngacoba nak khawatir bum kasingkara kata jo mutiara mama dukasi dengan asmara kalau co itu anak basikola alamat sekolah kapatari tangga alamat di buayat muridnya aja alamat di BKIASK kalau abuni SK nyo tangoa tangiangi akini apola nakadirese apola nakaripanja apola nakadigawi tidak dengan nagata anyo na tinggal loncang gereja naja japaranga yode ana la basikola ayelo lamu
dia lah ini ya hai Tuhanku, oh Nabi Muhammad dia ini Tuhan Nabi imaka mati karena diri kamu adalah di dalamku di dalam dan kulli mahala ilahi illallah selamat Allah denyonya wala barapulangka Allah selamat dan lainnya kuno buat di dari mo tanah dia ila de nabi kita masuk sarurgo oh jangan itu nalapang hati Allah di dalamku oh lima Allah di dalam mana kau kulima la ilaha illallah dan sahabat dan ditolak nasul Saudara dengarkan adalah kau sambungan adalah dari kami aduh dari panah dan arjuna wahai sekanara anakku anakku iya kami sambung karena dosa ababnya ilalah من الله أنا من الله ألا من الله ألا sudah hanya tolai bumi nyota nyolai sabana aja lekas saudaranya to deki tolabah samu olaya pilar ko panam masonyo antakamano ondale puntolan lahani ilakamano banad hanyo yo ba itu delai bunina la nyota nyo sabana banan la pangajian ni yo lenan tolan tanyo yo sabal mala kami jawa yo tanyo nanti bo la de mana ji sakara dinala dia so di akhir pengajian la baru akan dijawab tanyo Allah iko pengajian di kami baru di pana arjuna ranggari banamo lasin menasumana sila karangananko ini pengajian dari kami dapadu ala de oi saudara orang boniman torikanlah sudah ala de
Tolah nak uraikan Kul lima tauhid Kula demikian Kulu mu'alu Nyulai tolah nak tunjukkan tetapi sedikitlah dana kami banakan Kerana merasa di dalam pikiran Perkara iman satu Islam Lainan lama nobana Dikatakan iman Oh apa rupanya Islam Dilai barupo Oh tampan Oh tolong tunjukkanlah oh sahabat Nilai lai ko barupo Nilai atau batampa Oh di dalam syariat ni dua syariat Iman Islam di dalam syariat Mengapalah ditinggalkan Rukun syarat Oh itulah tiang syariat Binasul syariat Binasul tarikat Oh Tarikat binasul hakikat tergeleng hakikat tagele Ma'rifatlah sasin Ma'rifatlah sasin Binasul ibadah Ikan nombak cicilan Ikan jahatan dapat ya oi Cuba nelapahan Alah dia banding juakan Mengajar tarikat Syariat tinggal Syariat lainnya tubuh dan kasar Mengajukan rukun Kababu aman Oh takkan kau pulang kepada nan nasar Itulah ganti oi Abare nyobakan Maawasi kita Hai bila mana tinggal Lada oleh saudara Tolan sahabat Oh kita kok matilah sampai nyawa Di kanan kuning Badan bagoleh Laisa orang indah Aduh malie Oh haratonan banyak Oleh indah mubah Malaikat menjadi Kutu ala anak Ayona datang Dua orang malaikat Oleh laku di dunia Oleh naninyo sase Bukan menanyakan Kaji torikat lah malaikat tanya-nya Amal ibadah Makai rukun jo sarai Tapi kok indah Gadang mulai Asyang tanya Asyangnya jawab Sabanta itu Iyo palula lagi Sabanta ladanya itu Iyo palula lagi Adelai kato iyo marusi Oh ora aluma Para saya dikukul Indah bermisah Dua orang malaikat Datang mendawa Apuni tanyonyo Kan kita ganga Wa marabuka Wa imarabuka Wa kabilanyo tuka Wa rasulika Siapa Tuhan kamu Siapa imam kamu Oleh ikut Nabi Lulu
kamu di sana si jahil menyasa diri mengaku Tuhan lah telai kepada Rabbi Anilai suruhan nanyo Allah Oh indah piduli Anilai wa alai babu Osakan hati Asyara suruh Asyara baik Dunia malin kurang namokan Kemudian torikat babun ni topan Tahu di Muhammad Tahu di Tuhan Nilai soal pengajian Sekian dia uraikan ini mana Wahai sahabat Tolong saudara Soal pengajian Sekian dibaca Sekian dahulu dari kami badu sebagai sambuangan Hai nana putui cakul Nala putui kami sambung Dinai pasaran nala biasa Ay kurang punala de batu kuasen campurlah bana bilai kulo Ada nala hilang lala bacari di mana bana lah hilangnya kini yo baitulah malah bana deka eloknya Karena bakat toyo panitia ko basilawan pendek-pendek saja memang nani dalam panjang-panjang indah nan lebah jelo-jelo Karena di malam nade kini kita manggalang dana sabanya de banyaknya di dalam nani yo bersyukuran mengalang dana de tetap pulo mari na kita lah de barang impa iyo ay padonan malam nangko ade nanu to pembangunan de nalelamu solah kita mano iyo siya diri simpan nontonan lebasamu nantala dia lamalle para tanyo iyo di muka nabasamu Layo munila de tanyo nyo iyo na kamila de panyato memang sari-sari lande tadanga sari de sari nande basu Aiko api yo de la padam kamano aso de paiyo Putuang iyo adalah nyui kamano iyo muaro nyo de layo tanyo na nilayangkan dengan uang iyo la kamu ko Sabana banande pengajian iyo adalah tolam tanyo namun sabalum la de nyo kami iyo kama jawab tanyo Rilanan iyo la yo maafi yo dahulunan kami pinto memang dini susun dari nan lesa pulo sabale iyo joka palo Apa lagi kamana jawab tanyo di hadapan iyo dan tutu ade nande itu de nyobana iyo nan kami de hinggo Layo de ngala na bismillah kami lama jawab tanyo Dikaji la de nyobana O asanan de mulonyo Iyo di tantangan la nyo aso Olay kamano la painyo Tapi ko tabang de nyo aso la jale kate yo mambu buang nyo memang iyo la de mambu bangka ate iyo nan la udaro Ada mungkin na soja tua kabawa Mungkin yo karam yo kasado nyo adela itu nan la nyobana nan padona iyo sari ada nyo tantu mambu bola de nyo kate Iyo na malanan ka udaro ade nan itulah de nyobana nan iyo mulone para tamu Tapi ko punto yo de nana anyuy Olay dana yo dana pulo
kalau iyo masalahannya tentu jatuhnya kamu waro. Memang di situ nala nyobana iyo akan debat tampeknya. Tapi kau pun tuan jatuh kata pe mungkin bali awan yang saja. Mungkin namwala de tarapuan iyo akan nela di sano. Tapi kau pun tuan jatuh ke sungai tentu tawinya yo kamu waro. Ba itu banala de banala de nala kalau de kadi baju. Itu bana iyo na penjawaban dari kami yo na lavadu. Iyo dijawe la jo kaji iyo memang de ado pulo. Sinala de kan banana kami na de palanya to pulo. Iyo de nala dangabana di mukonan iyo la nabasamu. Supaya na pila de manonton sana yo de sana malam nangko. De la ya pio la ko padam iyo wahai la saudara. Iyo asok la denyo itu iyo ka ateh nan la pulangnya. Iyo namba itu denyo aso mampu bantaban tinggi ka udara. Itu nan iyo la rohani iyo de nalai pado kita. Iyo tantula denyo pulang ka padonan iyo nan de asahnya. Oh iya itu ayane sabita sama tonanya wala timur kita. Adena kalau lanyo pun tengah jasmani nan lade kita. Yaitu ayana kaji ya iyo nan lain lai parupo. Oh tantunan baliau kabapulang kapadonan iyo de asanya. Ya sayo dari tanah kembali iyo ke tanahnya. Itu tanah iyo na penjelasan dari kami iyo na lavadu. Adena talabian letak kurang tamui dena le guru tu. Iyo itu penjawaban dari kami nana badu. iyo kita anak-anak dalam apolo la kasero. La di kanda akan la dengan le kare kana kita. Iyo batuan lagi seorang bari iyo banamo. Tolong la la sambung la dengan le sasudai ko. Lai dobu ala denan rancanan dola guainan sero. Lai takura. Apalagi di pintu. Elo di kanda kan le kare kana kita. Ala tolong ala sambu ala sasudai ko. Ajo buana ranca ajo lakunan sero. Oh janganlah tolak ada baso. Lada orang baso leh paparuinyo. Oh janganlah tolak lada lupo. Orang palupo atola de sabarno nene. Manjanang kain basah di hari sanjo. Oh janganlah tolan duto ayo rapan duto Allah de ponton lidahnya. Adi sambil bakanda alba iramaju iramara minang lakadika ya juwa. Oh ini puncak gunung Merapi. Oh di kaki gunung Singgala. Di sini tampe opa utan hati. Aduh talago ladiran Mina. Oh di sini tampil pautan hati. Aduh talago ladiran mina. Oh die bana modan nala singkara. Oh cie bana muda nama ninja. Oh di rantau jauh. Oh denai taraga. Oh musim parabilo. Oh tadenai sila. Ladi gunung rajo ladenai taraga. Ola musim parabilo kula baywa asila. Oh singkara batang obilin lada mani jauh yang tokan. Adi sinar kasih tajalin de busu mengko ditinggalkan. Badan lalare nan
la disinggalah. Oh antang bila kita lah kabasuh. Lebar pasan kami leka bake alang. Oh pana arjuna sansaro di gunung arajo. Oh bapasan kami leka bake alang. Ladi sigo ko dape jadi rang sumando. Adela jadi ladera sonyo. Dari kami badu. Dari ladera kami ladera negara pulau. Tantunya kami gambar negara pulau. Gara-garanya kami galuar biya sohla sarita danga sari basuh. Lajaran batamu ladila tampenangko. Desi makan bana la di akhir curito. Banyak nak tak jadi bakawan lah sama kita. De bagawanyo kawan le sarato bakonco. Ikonyo bana akan gara-garanya. Agak cipta bala menana mandi laku cika depan la menana kato. La pita tahe patiti la panyuda hila kato-kato. Seratan juang buka loka bau la pulang hari la sanjo. Otama buang kalangi Aro hijau. ko kawan malas piyu. Oh,